Imini yesabatha ayibenhle kwabangcwele. Sizovula ngesihlabelelo 36 inkosi busekuphama kwebandla. Ngofa ngengenani mina ngedwa soni ake ngofa ingenani mina ngedwa soni ngofela esandleni sakhe wathunywa wathunywa ake ngofela esandleni sakhe awuke wathunywa wathunywa angofela esandleni sakhe wathunywa wathunywa ngufela esandleni sakhe wathunywa wathunywa Lukhala lukhala awukwamukela umoya awulukhala lukhala awukwamukela. Songena yentokozweni yaba yabakhethiweyo songena songena entokozweni awuyaba yabakhethiweyo songena entokozweni awuyaba yabakhethiweyo songena entokozweni awuyaba yabakhethiweyo hayi umusa kaJehova awungami ami hayi umusa kaJehova awungami ami. Awu yebe. Awokhukhwini, ahebe ninga fanele lutho. Awokhukhwini, wokhukhwini, awuhebe okhukhwini, awunamhla sengicamba lezi awuhanye kanye nabantu. Awunamhla sengicamba lezi awuhanye kanye nabantu. Abamagama alotshiwe ebu ebusweni, abamagama alotshiwe ebu ebusweni, abamagama alotshiwe ebusweni, abamagama Asibonge. Amen. Isihloko salenkonzo sithi usizi olulethwa ukungaqondi ngemimoya emibi. Today's topic says the difficulties that are brought by the lack of understanding of evil spirits. Ngifisa ukuba ngifunde amazwi wenkosi uBabilanga atholakala encwadini kaMnyandwe ethi Izimfundiso noma Izintshumayelo Zenkosi Ilanga, ku-page 217. I wish to read from the words of Shembe II that are found in the books of Mnyandu titled The Preachings of Shembe II on the 217th page. Akukho lutho eniyobuye nikubone okuhle emhlabeni ngaphandle kwaloko kuNazaretha. There is nothing else that you will see on this earth that is good apart from this Nazarite faith. Akukho ndawo lapho eniyothola kuyo uNkulunkulu ngaphandle kwalapha ekuphakameni. And there is no other place in which you may seek for God and find him apart from Ekuphakameni. Ungahamba wonke umhlaba, uma uqonde iqiniso ngoNkulunkulu uyolithola lapha ekuphakameni. You may travel throughout the whole world, but if your intention is to find the truth about God, You'll find it here at Ekuphakameni. Leli iqiniso akusilo elamaNazaretha odwa noma ngubani ongesiye umNazaretha uma engena lapha ekuphakameni ethi Nkosi nginezono ngithethelele ngigezeke uyothola ukugezeka ngoba lapha lichibi okugezwa kulo zonke izono nezisila. Oh mhlawumbe angisho. Leli iqiniso akusilona elamaNazaretha odwa. This truth is not limited to Nazarites only. Noma ngubani ongesiye umNazaretha uma engena lapha ekuphakameni. Whomever is not a Nazarite and enters this place of Ekuphakameni, ethi Nkosi nginezono ngithethelele ngigezeke, and says, God, I am a sinner, cleanse me, uyothola ukugezeka. He will be cleansed. Ngoba lapha lichibi okugezwa kulo zonke izono nezisila. For this is a lake where all people are allowed to cleanse themselves from their sins and transgressions. Lawa amazwi kaBaba iNkosi iLanga. These are the words of Shembe the Second. Nami ngisho lawo mazwi. I am also emphasizing those words. Ngithi ungawuhamba wonke umhlaba ayikho indawo enoNkulunkulu kulesikhathi samanje ngaphandle kwebandla lamaNazaretha. I say to you that you may travel the whole world, but there is no other place in which you will find God apart from the congregation, apart from within the congregation of the Nazarites. Kodwa ngesikhathi uBaba iLanga ekhuluma ngaleso sikhathi ngalento ibandla lamaNazaretha kwakuseyibandla elilodwa. But when Shembe the Second spoke these words, the Nazarite congregation was still united. Manje ibandla lamaNazaretha selinamabandla amaningi anemfundiso ehlukene. But today the Nazarite faith has been divided into different factions which have different teachings. Angizukubakhulumela ke. And I will not speak on their behalf. Kodwa leli bandla engiphambi kwalo alikho elinye ibandla emhlabeni elifana nalo. There is no other congregation in which you may compare to this congregation which I stand before. Ungawuhamba umhlaba wonke. And you can travel the whole world. Leli bandla lehluke ngoba uNkulunkulu phakathi kwalo. This church is differentiated by the fact that God is amongst us. uNkulunkulu wagcina ukuhamba phakathi kwabantu ngesikhathi sikaMose noma ngaphambili kodwa ngesikhathi esidala. The last time that God journeyed with a people was during the life of Moshe. Noma kuGenesis uNkulunkulu wayekhona ehamba nabantu. And also in the book of Genesis, God was amongst the people. Nezingilosi zikhona zihamba emhlabeni. And the angels were also in existence, and they were journeying amongst or living amongst the people. Uma ungase ufunde incwadi kaGenesis 19 kusukela ku1 kuya ku8 angizokuyifunda ngizoyichaza. If you were to read the book of Genesis from Genesis 19 chapters 1 to 8. Verses 1 to verses 8, I will not read it, but I'll speak about it. Kwafika ingilosi ezimbili zifika kuLot. Two angels came to Lot. Wayibona uLot wayesethi ufuna ukuba eziphe ukudla. And Lot saw these angels, and he said to them he wanted to give them food. Noma zaqale zanqaba kodwa zagcina zingenile emzini kaLot zadla. They firstly did not agree to it, but they eventually went into his house and consumed the food. Kodwa kusobala ukuthi lezi ngilosi ayibonwanga uLot uyedwa. Nabantu bakhona bayibona. It is clear that it was not only Lot who saw these angels, but the people of that place also saw the angels. Lokho ngikusho ngoba bathi malaba abantu ababezigangi sebeyibonile base befuna ukungena lapha ezazikhona bethi bafuna ukuba belale nazo. I say that because after the men of the place had seen these angels, they wanted to come into Lot's house forcefully and engage in sexual activities with them. Kubhaliwe eBhayibhelini ukuthi lezi ingilosi kwangamadoda amabili. And it is written in the Bible that these angels were two men. Kodwa laba bantu ababe ngamadoda nabo bafuna ukuthi belale nazo. But these men also wanted to engage or copulate with these two men. Uthi ke uLothi, cha, anikwazi ukwenza lokho. Uma nifuna ukulala noma nomuntu wesilisa, lalani nazo izingane zami zamantombazana, azikazi zilale nendoda, kodwa ningangena nidlwengule uma nithanda kunokuba nilale nezingilosi noma nidlwengula izingilosi, ngoba babefuna ukuyidlwengula. Then Lot proceeded to saying that instead, rather than forcing these angels to engage in copulation with you, you would rather engage with my daughters, and Lot's daughters at the time were virgins. Lezi ingilosi zayifike lapha ukuyobhubhisa iSodom neGomora. And these angels were there so that they could destroy Sodom and Gomorrah. Nempela zalibulala iGomora neSodom njengoba sazi. And indeed, such destruction befell Sodom and Gomorrah. Vele iSodoma neGomora kwase kuyindawo engcole ngendlela esimangaliso. And at the time, Sodom and Gomorrah were a wicked place. Njengoba nizwa amadoda ethi afuna ukudlwengula amanye amadoda, ngoba bona babebona amadoda, angiboni ukuthi babe bebona ukuthi ziyingilosi. As you can hear from this or see from this book, that men wanted to rape other men. For from my understanding, they were not aware that these were angels, they just saw two men. Ingilosi ke ukuba zibonakale emhlabeni zagcina uNkulunkulu eselapha emhlabeni nenkolo yokisela emhlabeni. So the last time that people witnessed angels amongst themselves or living amongst themselves was when the faith system of God was still in existence. Zayihlala nabantu, zidle nabantu ingilosi. Angels would live amongst people and eat amongst the people. Angazi ukuthi kwakwenzeka kanjani lokho. And I do not know how that transpired. Babeyibona futhi noma bengakholiwe. And whether they were believers or not, they could see the angels. Kodwa le eyafika kuManoah yabona uManoah nomkakhe kuphela. But the angel that came to Manoah was only witnessed by him and his wife. Yenqaba futhi ukuthi idle noma iyamukele ngokudla. And he refused the meal that they had offered to the angel. Into ke eyenza ukuthi ngithi leli bandla lifane nebandla elinye elikhona emhlabeni ukuthi akaze kwenzeke ukuthi ingilosi ihlale nabantu ngendlela ehleli ngayo nathi. The reason that I say that this church is different from other congregations is because it has never happened that an angel lives amongst a people as is within this congregation. Njengoba ngike ngasho ngesonto elidlule, ikhona ingilosi ehamba nobaba mkhulu uZenzile. As I made mention last week, that there was an angel that journeyed with the prophet, and the name of the angel was Zinzi. Angazi ukuthi yayiqhame kanjani kubantu, kodwa ubaba mkhulu wayekhuluma ngayo. I do not know whether the people witnessed that angel, but the prophet would occasionally or frequently speak about this angel. Kodwa thina ingilosi yafika kithi kusukela ngo2006 kuze kube namhlanje. But the angel came to us from the year 2006 till this current day. Kusukela ngo2010 yayisiqala ishumayela, isitshela indaba sezulwini. And it was from the year 2010 that she started proclaiming the gospel of God. Namanje isephakathi kwethu. And she's still amongst us till this day. Le ngilosi ephakathi kwethu iyafana nalezi ngilosi ezayiqhamuka ngesikhathi sikaMose nangesikhathi singaphambili kwalokho. And this angel that appears to us is similar to the angels that appeared to Moshe and the time before that. Ingumuntu nje ofana nathi. She is a human that is like us. Futhi iyahlangana nabantu, ukuthi nje basuke bengazi ukuthi ingilosi. And she does meet with people. It is just that they do not or they are not aware that it is an angel. Ngiyakhumbula sesebuhleni. Sathi sisesikhumbuzweni sikababa inyanga izulu, yangena esontweni, yafika yahlala namakhosazana amadala, sayibona. I remember that whilst we were at Ebuhleni and it was the commemoration of Shembe III, she came amongst the older maidens and we witnessed her presence. Ngiyakhumbula futhi sesebuhleni, umkhokheli wathi ehleli, kwafika inkosikazi yathi kukhona intombazana noma inkosazana ethi yangizokubiza. And I remember that whilst we were at Ebuhleni, a woman came to the chief counselor and said to her that there is a maiden that is asking, that is requesting for your presence. Yahamba naye umkhokheli lomakoti lona, waye wamtshela, uthe mayiqhamuka wathola ukuthi le nkosazana kuthiwa izombiza uhlaleleni. And then the chief counselor went with this woman and she then came to the realization that this maiden was Hlaleleni. Unkosazana wayevunule ephuma emgidini. And she had adorned herself in accordance to the procedure that is followed when there is the holy dance. Kodwa ngoba kwakusaphunyule, wayefake ingubo enkulu emhlophe ngaphezulu kwengubo yomgidi. But because it was lunchtime, she had a white robe or cloth around her. Lo makoti wamama wababaza ebuza umkhokheli ukuthi unodadewenu umhle kangaka. And this woman was surprised and she asked the chief counselor that you have such a beautiful sister. Kodwa lo makoti wayengaboni ukuthi akusiyena umuntu lona, ingilosi. But this wife or woman was not aware that this was an angel. Kuningi ke ingilosi eyakwenza sisebuhleni, angizokubala konke. And there are many things that the angel did whilst we were at Ebuhleni, but I'm not going to make mention of all of it. Kodwa engiqonde ukusho ukuthi ingilosi ifana nomuntu nje, njengoba zazinjalo nasekuqaleni. But what I'm directed towards is to say that an angel is like people, is similar to humans, just like it was during the historical times of Moshe. Into eyenza ukuthi ngithi leli bandla lifane bandla ukuthi lokho okwenzeke emandulo sekwenzeke kuleli bandla manje. The reason why I say that this congregation is different from all the other congregations is that what took place in the historical times is also happening now. Lokho okwakwaziwa ngabaprofeti ngoNkulunkulu kwaziwa yithi. What the prophets knew about God is now known by us. Namhla sesiyazi ukuthi uNkulunkulu ukhuluma kanjani. Today we know how God speaks. Hayi ukuthi siyakholwa, siyazi. It is not something we believe, but it is something we know. Ngoba konke okwasezulwini kutshelwa thina. For everything that pertains heaven is told to us. Ukufunda iBhayibheli kuwukufakazi nje kokufakazela abantu ukuthi likhona izulu nokuthi uNkulunkulu wakwakhuluma. Reading the Bible is just testimony to the fact that God exists and that there is a heaven. Kodwa kithina sinomuntu ovela ezulwini ositshela ukuthi ezulwini manje kwenzekani manje. But we have a heavenly being that tells us what is happening in heaven in this very time or in this current time. Ositshelayo ukuthi uma sedlula lapha emhlabeni kuzoba njani. Who tells us what will happen when we pass away from this world. Leyo nto ayikho emhlabeni wonke. And such does not exist in the whole world, nakumaNazaretha onke, even amongst all the Nazarites. NoShembe abazilutho ngokuthi kwenzekani ezulwini njengamanje. Even the leaders who are known as Shembes know nothing about what is happening in heaven now, ukuthi uNkulunkulu ufunani kithi manje. As to what God wants from us in this current time. Lokho kulethwe kithi. Those are the news that have been delivered to us. Ngakho ke ngiyangifisa ukuthi lokhu kukhuluma ngikwejwayele ngoba. Ngiyabona ukuthi leli bandla likhula ngesivinini. Therefore, I want to occasionally speak about such things, for this congregation is growing. Angazi ukuthi kwenziwa yini lokho. And I do not know what is the cause of that. Ngoba akukho ukushumayela okuhlukile kunokhu esakuqala kusukela ngo-2010. For there is no difference in preaching as we had started in the year 2010. Kodwa into engifuna ukuba ihlale ey'ngqondweni zabo bonke abantu abafuna ukungena kuleli bandla ukuthi leli bandla ngelasezulwini. But what I want to emphasize and that people memorize is that this church is heavenly. Akulona ibandla lasemhlabeni. It is not a church that is of the people or it is earthly. Into engifisa ukuba abantu beyazi ukuthi uNkulunkulu ubheke olukhulu ngathi. I wish people to understand that God requires much from us. Njengamanje emhlabeni wonke uNkulunkulu uhloba ngaleli bandla. Currently, God adorns himself with this church. Alikho futhi elinye ngaphandle kwaleli bandla leli uNkulunkulu ohloba ngalo njengamanje. And there is no other congregation that God adorns himself with apart from this congregation. Angazi noma uNkulunkulu uyahloba yini ngebandla lasebuhleni noma laseThembezinhle noma lasekuphakameni noma laseGinyezini, angazi, ngeke ngibakhulumele. I do not know whether God adorns himself with the other factions of the Nazarites church. I will not speak on their behalf. Kodwa ngiyazi ukuthi uNkulunkulu uhloba ngaleli bandla. But I do know that God adorns himself with this congregation. Ngiyazi ukuthi ubuNazaretha ileli bandla. And I know that the Nazarite faith is within this congregation. Ngiyazi ukuthi ukuhloba kukaNkulunkulu kusho ukuthini. And I know what it means when God adorns himself. Noma imuphi umuntu uma ehloba uhloba ngento enhle. And whenever one adorns themselves, they adorn themselves with something that is beautiful. Uyayikhethela ingubo yakhe enhle umuntu ehlobe ngayo. And they choose amongst their other garments the most beautiful garment and then adorn themselves with that garment. uNkulunkulu ke ngiyazi ukuthi uhloba ngani. Therefore, and I know what God adorns himself with. Uhloba ngabantu abamkhonzayo. He adorns himself with people that worship him. Uhloba ngabantu abamesabayo. He adorns himself with people that fear him. Uhloba ngabantu abamdumisayo. He adorns himself with people that worship him. Uhloba ngabantu imini nobusuku abakhuluma ngaye. He adorns himself with people that speak about him day in and day and during the night. Njengamanje uNkulunkulu uhloba ngaleli bandla. And currently God adorns himself with this congregation. Ngoba ileli bandla kuphela elidumisa uNkulunkulu uJehova. For this is the only congregation that worships Yahweh. Akakho futhi alikho futhi elinye ibandla emhlabeni elidumisa uJehova njengaleli bandla. And there is no other congregation that worships God as we do within this congregation. AmaKristu engakusho kodwa kamdumisa, amaNazaretha engakusho kodwa kamdumisa, kodwa thina lapha siyamdumisa. The Christians may say that, but they do not do it, and the Nazarites may say that, but they do not do it, but we do it. Lokhu ukuthi sidumise uJehova sifike safundiswa umuntu ovela ezulwini physically. We have been taught how to worship Yahweh by a divine being who is amongst us physically. Njengoba ngishilo ukuthi sifunde amaBhayibheli noma sifunde amavesi athize eBhayibhelini senzela ukufakaza ukufakaza kwabanye abantu, kodwa lokho esikufundiswa ingilosi kwanele ukuthi ngakho singene ezulwini. As I said, that we just read the Bible so we may provide testament about the news of God. But what we have been taught by the angel is sufficient for us to be granted entrance into heaven. Into yokuqala ingilosi esifundise yona ukuthi ithunywe ezulwini ukuthi izositshela ukuthi asifundise abantu ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani. Imithetho kaNkuluNkulu igcinwa kanjani? Yonke into about uNkulunkulu ukuthi yenzeka kanjani, yenziwa kanjani. Sithunywe lokho. The first thing that the angel mandated us to do is to teach people how God is worshipped and how the laws of God are observed. Kwagcizelela ukuthi lokhu okufanele sikwenze kufanele sikuthathe ezimfundisweni zomprofeti uIsaiah Shembe ongumholi wethu, ukuthula kube kuye. And it was emphasized that we would take from the teachings of our prophet, the prophet Isaiah Shembe, who is our spiritual leader. Namhlanje na ke kukho konke esikufundisiwe ngizokhuluma ngemimoya emibi ukuthi uNkulunkulu wethu uJehova utheni kithi ngemimoya emibi. And amongst everything that we have been taught today, I want to speak about evil spirits and what God has said regarding evil spirits. KuLevi 20 verse 27 nanka amazwi akhulunywa uNkulunkulu ngemimoya emibi. In the book of Leviticus, chapters 20, verses 27, these are the words that were said by God regarding evil spirits. Owesilisa noma owesifazane ongenwe yidlozi noma ngumoya wokubhula uyobulawa nokubulawa akhandwe ngamatshe igazi lakhe liphezu kwakhe. A man or woman who is a medium or spiritist among you must be put to death. You are to stone them, their blood will be on their own heads. Lokhu okukhulunywa uNkulunkulu akudingi ukuthi ngize ngikuhumushe. And there is no need for me to interpret what God has said here. Kodwa okubalulekile ukuthi kufanele ukuthi ngikusho ngoba ngithunywe ukuthi ngifundise abantu ngomthetho kaNkulunkulu ukuthi yini uNkulunkulu oyithandayo, yini uNkulunkulu ongayithandi. But what is important is for me to say these things to you, and so that you may know what it is that God likes and what it is that God detests. KuLevi 19 verse 31 nakhu uNkulunkulu okushoyo. In the book of Leviticus 19, verses 31, these are the words of God. Anikuphendukela emadlozini nakwabembethwe umoya wokubhula, ningazingcolisi ngabo, nginguJehova uNkulunkulu wenu. Do not turn to mediums or seek out spiritists, for you will be defiled by them. I am God, I am Yahweh your God. Lapha izinto ezikhulunywa uNkulunkulu zimbili. There are two things that are spoken by God here. Ukuthi umuntu uma eba isangoma noma engenwa umoya wamadlozi kufanele ukuthi ebulawe. That if a person becomes a medium or a spiritist, they should be stoned to death. Bese kuthi kuLevi 19 verse 31 kuthiwa thina ke asingazihlanganisi nabantu ababhulayo noma ngabe kanjani asingabhuli nje asingayi nje kubantu ababhulayo. And to us it has been said that we should not turn to them in any way. Lena imfundiso kaNkulunkulu wethu ogama lakhe nguJehova. And this is the teaching of our God whose name is Yahweh. Ngakho ke angikwazi ukukubalekela ukuthi abantu bahumusha kanjani anginamsebenzi kodwa okubalulekile ukuthi lokho okusho uJehova ngikusho. And I cannot shy away from it. And how people change or interpret what I'm saying does not matter. But what is imperative is for me to pronounce what I've been mandated to pronounce. Ngithena izwi elavela ezulwini lathi lokho enikufundisayo okusho uJehova suselani kokukhulunywe umprofeti. And I said to you that the word from heaven said that our teachings about God, Yahweh, we should be derived from the teachings of the prophet. Umprofeti wafundisa ngalezi zinto ezasho uJehova kuleli bandla lamaNazaretha. And the prophet did teach about these things within this faith system of the Nazarites. Angizukukhuluma ngazo zonke izinto umprofeti owazikhuluma, kodwa kunezinto okufanele ukuthi nizazi, abantu abadala lapha nabantu abasha lapho, ukuthi umprofeti wethu owayethunywe uJehova wathini ngendaba yemimoya other than uMoya oNgcwele. And there are many things that were taught by the prophet, but I'm not going to make mention of all of them. And it is important that the older generation and the younger generation are aware about what the prophet said regarding other spirits apart from the Holy Spirit. Le nkulumo umprofeti wayekhuluma mhla ka-31 kuJuly ngo-1925, kungoLwesihlanu. And this is a talk by the prophet from the year 1935, and it was a Friday. Angizokuyikhulu ufunda yonke ngoba inde, kodwa ngithatha nje lokho okubalulekile okufanele ukuthi nikwazi. I'm not going to read everything because it is lengthy, but I'm just going to quote that which you need to know. Bantabami, uSathane usebenza ngomuntu ukona nokuchitha ubungcwele ukuze achithe umbuso kaNkulunkulu uma wehliselwe kubantu. My children, the devil works through evil spirit so that he may destroy what the Holy Spirit has brought amongst the people. Ngamanye amazwi, ukuthi umuntu uSathane, hayi ukuthi uzozubone uqhamuka uSathane, umbona umuntu oba uSathane, ngoba uSathane usuke engene kuye kodwa esebenza ukuchitha ubungcwele. In other words, you will not necessarily see the devil, but the devil works through a person to defile what is holy. Sengike ngafunda izinto eziningi kwa Facebook, sengiyabona ukuthi asebekhona ama Satanist la eSouth Africa, ngoba iSatanist ayidingi ukuthi ize kutshele ukuthi iSatanist. And I have read a couple of things on Facebook, and I have come to the realization that there are now Satanists in South Africa, and it does not necessarily need for the Satanist to pronounce themselves as a Satanist. Ngifundile iBhayibheli lama-Satanist, ngayifunda iy'ncwadi zama-Satanist, ngiyaluzwa ulimi lama-Satanist ukuthi lunjani. I have read the Satanic Bible and the other books of the Satanist, and I know the language of Satanists. Kodwa njengamanje azoqhamuka kube sengathi angamaKrestu, kanti cha, kayiwona amaKrestu, ama-Satanist. But currently they will come appearing or camouflaging themselves as Christians, but in reality they are not. Khona abamanje ababhizi abathi akukho eBhayibhelini ukuthi asingazigundi iy'nwele. And there are currently some who are saying that it is not written in the Bible that we should not shave our heads. Bese beqhamuka nama-technicalities amaningi angathi shu. And they come with many technicalities that are vain. Abanye baze bekhothe bethi ngisho umfundisi ompanza ngeke eze equote eBhayibhelini lapho kuthiwa khona asingasigundi iy'nwele. And some of them even go to the extent of saying that even the priest Mpanza who is unable to quote from the Bible that we are not allowed to shave our heads. Ngithe ma ngabe ngibaphendula laba bantu, ngiquota, ngavele ngayibona ingaqhamuki lento yami, base belokhu kuthiwe ngisho umpanza ngeke eze eveze lokho, kodwa akukho lapho ukuthi ngiphendula khona ngithini. I did respond to these people, but I could not see my response, and they kept on repeating the same thing, but my response did not appear. Kodwa ke angikhulumi ngalokho, ngikhuluma ngokuthi uSathane uba umuntu. I'm not speaking about that, but I'm saying that the devil incarnates and becomes a person. Uthi ke umprofeti, njengokuba uJehova namhla engithumile phakathi kwenu kuba nginilethele umbuso wakhe oyifa lokuphila kwaphakade, kanjalo noSathane ufinyelela kubantu ngezithunywa zakhe ukuba zilethe imbubhiso yaphakade. And the prophet says here, "As God has sent me so that I may bring to you his kingdom, likewise the devil works or brings to you people so that they may bring before you eternal destruction." Uthi ubaba mkhulu yena uthunywe uNkulunkulu ukuthi elethe umbuso waphakade, noSathane ulapha ukuba enze abantu beye kwimbubhiso yaphakade. The prophet says here that he has been sent by God to bring God's eternal kingdom, and likewise the devil is amongst the people to bring to them eternal destruction. Bantabami, omubi usebenza ngezangoma nabo bonke abavuma ukuba zimbongolo zemimoya engcolileyo. My children, the devil works through mediums and spiritists and those who allow themselves to be donkeys of impure spirits. Ngokuba umthombo wayo nguSathane. For their fountain is the devil. Angikwazi ukukushintsha lokhu ngoba kwasho umprofeti wethu esithi siyamlandela. And I cannot change that, for it was said by our prophet, which we say that we follow. Noma izangoma iphatheka kabi kanjani, noma abantu abazisekela abaphatheka kanjani, kodwa mina ngithunywe ukuthi umuntu ofuna ukungena ezulwini eyazi lento. And no matter how spiritists and mediums are disturbed by this, there is nothing that I can do, for I have been mandated to pronounce these things so that anyone who wants to go to heaven may know them. Yikho lokhu izolo ngithe kini yamukelani uMoya oyiNgcwele kuphela ngoba ungokaNkulunkulu. And that is why I said to you yesterday, receive only the Holy Spirit, for it is of God. Ningemukeli noma munye umoya ofuna ukuphambene nalencwadi kaNkulunkulu. Do not receive amongst you any other spirit that seeks anything that is or contradicts the book of God. Niyamuzwa ukuthi ubaba mkhulu uthini? Uthi singemukeli noyo woda imfundiso esitshela into ephambene nalencwadi kaNkulunkulu. The prophet says here that we should not receive any teachings that go against the book of God. Lencwadi kaNkulunkulu zincwadi zikaMose. And the book of God are the books of Moshe. Nasehlabeleleni zamaNazaretha umthandazo weSabatha uchazile ukuthi so lalela lokho okushiwo uNkulunkulu ngoMose. And in the liturgy and hymnals of the Nazarite, the prophet has said that we are to listen to what Moshe said about God. Xwayani izangoma ngokuba ziyiladi nesihlalo sikaSathane phakathi kwabantu. Be cautious of mediums and spiritists, for they are the altars of the devil amongst the people. Akuzange kwasho mina, kwasho uShembe. And that is not something that was said by me, it was said by the prophet. Uphikisa ke uShembe ukuthi uShembe wayeqamba amanga. So argue against the prophet and say that he was lying. Kodwa bangakanani abantu abangamaNazaretha abayiphikayo lento? But how many people are Nazarites who argue against this? Noma imuphi umuntu okhuluma nabafileyo ngokwakhe, ningazihlanganisi naye ngandlela zonke, ngokuba lowo uyihlalo semimoya yobumnyama eyaliwe ezulwini. Do not associate yourselves with anyone who consults evil spirit, the spirits of the dead by themselves, for that person is the throne of darkness of the spirits who were denied entry into heaven. Ikhona njena kuleli bandla kungavunyelwe ukuthi kuqhamuke umuntu othi uyabona. And that is why within this congregation we are not permitted to have anyone who says that they have visions. Noma ngabe uqhamuka namaphupho noma uqhamuka ngezibonakaliso, akemukelekile kuleli bandla. Whether they come with dreams or visions, they are not accepted within this congregation. Ngoba asinendaba nezibonakaliso, asinendaba namaphupho, into esinendaba nayo umthetho kaNkulunkulu. For we do not care about dreams and visions. What we care about are the laws of God. Ukuthi umuntu uqhamuka uthi ngiboneni, ngiboneni, akho zibonakaliso esidinga ngoba hlenengilosi. And whatever a person may come and say that it has appeared to them through a vision, we do not care, for there is no vision that we need, for we live with an angel. Nakimi kwasho kanjalo kwathi ningabavumeli abantu abaqhamuka sebethi bayabona ngoba. Ah, into ela is not ukubona nokuboniswa, kodwa into elapha ukuthi wazini ngomthetho kaNkulunkulu. And that is what was said to me, that I should not allow people who said that they experience visions. For what we are gathered here for is the laws of God and not visions. Uthi ke ubaba mkhulu, laba bantu ababonayo bayisihlalo semimoya yobumnyama eyaliwe ezulwini, yabuya ngabo ukuba yonakalise umhlaba ukuze kwande umbuso wobumnyama. And the prophet says here that these people are the throne of darkness of the spirits who have been denied entrance into heaven, and they have incarnated through them so that they may spread the kingdom of the darkness. Uthi ke lo mbuso wobumnyama ozolethwa emhlabeni ukuba isebenzele ukuthobisa uJehova. And he goes on to say that this kingdom of the darkness has been brought here so that it may humble Yahweh. Nezwa into ithini? Uthi uNkulunkulu le mimoya ilethelwe uSathane kuba ithobise uJehova. Ngamanye amazwi, imenze uJehova engabalutho, kube yiyona ebalekile. And the prophet says here that these spirits have been brought so that they humble Yahweh, such that Yahweh is not worshipped, but they are the ones who take on the significant role. And kunjalo, abantu abanemimoya nabazama ukuvikela imimoya basho yonke into, bephikise into yasho uNkulunkulu, bephikise into yasho umprofeti. And such is the case that people who are with the spirits of mediums and spiritists say everything that argues against what God has said and contradicts the teachings of the prophet. Bantabami, uma nike nangenisa isangoma nabanemimoya engcolileyo kulobu buNazaretha, nibokwazi ukuthi kusukela ngalelo langa lobu buNazaretha sekufile, akusekho. My children, if you should know that from the day which you allow mediums and spiritists to be amongst you, you should know that this Nazarite faith will be no more, it will be dead. Kusekhona ubuNazaretha kubantu abangenisa izangoma? And I ask, does the Nazarite faith still exist amongst people who allow mediums? Abantu babeqhoshwe ngobuningi, abantu abayisihogweni, hayi kubantu, hayi ngobuNazaretha. And people boast or brag about the number of congregants they have, and those congregants are just going into hell. Ngelinye ilanga ubaba ilanga esesigcaweni, kwafika omunye umlungu wathi, "Shembe uyajabula ukuthi unabantu abaningi kangaka?" And one day when there was the holy dance, a white man came to Shembe II and said, "Shembe, are you happy that you have so many followers?" Wathi ubaba, "Angijabuli ngoba angazi noma laba bantu bayaya yini ezulwini." And Shembe II said, "I am not happy, for I do not know whether these people are going to heaven." Kwathi ngelinye ilanga singena ebuhleni sibaningi, ubaba wasukuma wama ngenyawo, wathi, "Laba abantu abaningi kangaka baqhamukaphi? Niyabatshela ukuthi lapha ugcina umthetho kaNkulunkulu?" And when one day we gathered at the house at Ebuhleni, Shembe stood up and asked, "Where are so many people coming from?" And he asked the priests whether they are still telling us about the laws of God. Ngoba abantu abakwazi ukuthi beyogcwala endaweni enomthetho kaNkulunkulu. For there cannot be a great gathering of people in a place where there is the law of God. Ngenkathi abantu begcwala endaweni begijima beye kuyo, kukhona into engalungile ekhona. And when people gather in their great numbers to and go to a certain place, then there is something that is not right. Ikhona nje ngibuye ngishaya uvalo ukuthi uma abantu sebegijima beza lapha, usekhona yini uNkulunkulu? Ngiyashaya uvalo. And that is why I become nervous when I see so many of you coming here, and I wonder if the laws of God is still amongst us. Ikhona nje na ngigcizelela ukuthi yazini ukuthi leli bandla ngelikaNkuluNkulu, leli bandla ngelasezulwini, uNkulunkulu uhloba ngani. And that is why I am emphasizing to you that this congregation is heavenly, that this congregation belongs to Yahweh, and that He adorns himself with this congregation. Ngakho ke uma ufuna ukungena kuleli bandla, zalwa kabusha. So, therefore, if you want to become part of this congregation, you must be born again. Ngoba kuleli bandla sihleli nabantu basezulwini. Because within this congregation we live, there are heavenly beings that live amongst us, abahlale besifundisa ukuthi uNkulunkulu ezulwini udunyiswa kanjani. Who are constantly teaching us about how God is worshipped in heaven. Asinamsebenzi nabantu abasho lokhu nalokhu, asinamsebenzi nakho. Into ebalulekile ukuthi lowo ofuna ukuya ezulwini uyoza la, lowo ofuna ukuya ezulwini obona ukuthi akulona iqiniso lelo, asinendaba naye. We do not care about the different fallacies that are said by people, but what we want is for a person to come here and know that they want to go to heaven. Khona ukukhuluma kwakhulunywa u-Advocate Mnyandu kimi esikhathini esiphambili, wathi mina Mpanza angiyihluphi ngokushumayela abantu ngendaba yalobu buNazaretha ngoba nginomona ukuthi nabo bazosuke bethole lento yasezulwini njengami. There is something that was said to me by the Advocate Mnyandu and said that he does not worry himself about preaching to the people about this Nazarite faith, for he's jealous that they might also find the beauty that he found. Uthi ke u-Advocate Mnyandu ma umuntu engigxeka ngiyajabula ngoba lento uyenza ibe ngeyami. And when anybody judges me or speaks against my faith, I become happy, for they truly make me the owner of this. Manje na ke laba abantu ababhala ko Facebook besithuka, sinamsebenzi kunabo ngoba thina sihleli nengilosi. And to the people who write things on Facebook and swear at us, what care do we have? For we live with an angel. Uyaqhubeka ubaba mkhulu uthi ngokuba kuye kuthi nxa uJehova eshaya umthetho ngomlomo womprofeti bese noSathane eshaya umthetho ophambene nokaJehova bese ngomlomo wezangoma neyabo bonke abakhothama emimoyeni enqatshiwe nguJehova. For whenever God pronounces a certain law through the mouth of a prophet, the devil also pronounces laws that contradict or go against what God has said through those who bow before evil spirits and mediums. And kwenzeka kanjalo. And that is the case. Uyaqhubeka umprofeti uthi bantabami ayikho ingozi enkulu engase inehlele ukwedlula ingozi yokuba nivumele isangoma singene phakathi kwenu. The prophet continued by saying, "My children, there is no greater danger that may befall you that is greater than the danger of allowing mediums to be amongst you." Uma nike nasingenisa abantabami sangoma phakathi kwenu, niyobe nibulele ubuNazaretha, niyobe nimxoshile uNkulunkulu phakathi kwenu. If you ever allow a medium or spiritist amongst you, you would have killed the Nazarite faith and you would have chased God away amongst you. Uma isangoma sike sangena phakathi kwenu ngenkani, nibothatha amagugu kaNkulunkulu niphume nawo nisishiye sodwa. And if a medium comes amongst you forcefully, then you must take all the divine treasures of God and leave that spiritist or medium alone. Ngokuba uma nihlale naso uJehova ehambela phakathi kwenu, impela niyakwehlelwa ngokubi. For if you live with that medium or spiritist and God journeys amongst you, then bad things will befall. Ngokuba uJehova uyothi uyoloba ukuba nimhlubukile ngalolo suku nangenisa isitha sakhe phakathi kwendlu yakhe eyingcwele, nadla naso naphuza naso. For God will write it down that you have practiced apostasy against him and allowed his enemy within the holy house and dined with that enemy and And drank with that enemy. Khona umoya wobungoma uyakunehlela nonke nabantwana benu noma nithandazelwa ukuba usuke lo moya kini nabantwana benu khona aniyukusinda ngokuba niyobe senimxoshile uJehova. And if you do allow such a thing, then the spirit of the diviners and mediums will befall all of you and your children. And even if there is a prayer that seeks to exorcise those spirits, nothing will happen. You will not be redeemed. Ngoba senimxoshile uJehova osindisayo namukela umoya wesangoma ukuba ubuse endlini kaJehova. For you would have chased God away, the spirit of God which saves, and allowed the spirits of mediums. Ngalolo usuku uyakuphela umthetho kaJehova phakathi kwenu njengoba kwenzeka nje. And on that very day, the laws of God will be no more amongst you, just as it is happening today. Bese kubusa umthetho kaSathane ofike nesangoma enisingenise endlini kaJehova ukuba nixoshe uJehova kuwo. And the laws of the devil will reign amongst you, for you had chased God away. Ngokuba uJehova akahlali lapho kubusa khona isangoma. For God does not live where the spirits of mediums reign. Khona ngalolo suku abantwana benu bayongenwa imimoya engcolileyo ewukufa kuthi laba abayinqabayo ibehlisele okubi abanye ibabulale ngokuba niyobe senimxoshile uJehova phakathi kwenu. And on that very same day, your children will be entered by evil spirits, and to those who do not allow those evil spirits, they will die, for you would have chased God amongst you. Ukonakala kwezinto lapha ekuphakameni niyokubona ngokuncipha kwamandla okukhipha imimoya yamadimoni nobungoma kubantu. And you see that there are many things that are wrong here at Phakameni when you try to exorcise these evil spirits amongst people and nothing happens. Seniyokwazi ke ngalolu suku ukuthi seniphumile endleleni kaNkulunkulu. And you know on that very day that you would have gone astray from the way of God. Angazi ukuthi ngaphambili ngisesebuhleni bangakanani abantu ababe ngamaNazaretha ababengenwa ubungoma bethi bayalwa bakwenqaba befe phambi kwami. I do not know whilst I was at Ebuhleni how many people would be befallen by the spirits of mediums, and if they refused that, they would then die, and that happened before me. Baze basho abantu bathi ayikho into esingayenza ngoba umoya wesangoma ukwazi ukuwukhipha. Up until people started saying that there is nothing they could do, for you cannot exorcise the spirit of a medium. Namanje intshumayelo ekhona ukuthi awukwazi ukukhipha umoya wesangoma ubungoma kuwe. And the current preaching amongst them is that you cannot exorcise the spirit of a medium amongst you. Kodwa ubaba mkhulu wakusho ukuthi uma nike navumela isangoma sangena phakathi kwenu umoya wobungema wobungoma ngeke nikwazi ukukhipha laba bazamayo uyobabulala ngoba uJehova uyobe engasekho ukukuvikela kulomoya. But the prophet did say that if you ever allow mediums to be amongst you, you will not be able to drive out or exorcise such spirits, for God will be no longer amongst you. Khona kuyaqala kuvela abaziphuphisa amaphupho besho ukuba avele enkosini yenu eniyithengileyo. And then there will appear people who say that they have experienced certain visions. Kodwa uthi uNkulunkulu ningawemukeli ningalemukeli iphupho eliphambana nomthetho kaNkulunkulu. But the prophet said that you should not accept any dream or vision that goes against the laws of God. La ekhaya ukuthi uza nephupho elithini asinamsebenzi kodwa asilivumi iphupho eliphambana nomthetho kaNkulunkulu. Asisivumi isibonakaliso esiphambana nomthetho kaNkulunkulu. We do not accept any dream or vision here that goes against the laws of God. Okuseqinisweni asinaso isikhathi samaphupho, asinaso isikhathi sezibonakaliso, ngoba sihlala nengilosi eyazi yonke into. In reality, we don't even have time for dreams and visions, for we live with an angel who knows everything. Ngithi ke abantu nabasakholwa nabakholiwe sebekhohliwe, leli bandla likaNkulunkulu asingeni sangoma la ngaphandle komuntu ongena lapha ethi ngizocela ukuba umoya wobungoma uphume kimi ozokholwa. And I am saying to people who are new converts, and those who belong to this congregation who have forgotten, that we do not allow mediums or spiritists among this congregation, apart from those who are coming here so that they can be assisted for the spirits to be driven out. Asikwazi lapha ekhaya ukuthi umoya wobungoma ukhishwa kanjani, asikwazi ukukhipha umoya. We do not know how to exorcise or drive out spirits. Kodwa indlela yinye yokukhipha umoya wobungoma ukuthi uwamukele umoya oyingcwele bese kuba yiwo olwa nomoya wobungoma. And the only way to drive out the spirit of mediums is to receive the Holy Spirit, and it will be the Holy Spirit which fights against the spirit of mediums. Ithe mayifika ingilosi lapha nayo yafike yalwa nezangoma, saze sathukelwa khona lokho ukuthi silwa nezangoma. And when the angel came amongst us, she fought greatly against mediums, and we were even insulted about that. Ingilosi iyasichazela izinto eziningi ngokusebenza komoya omubi phakathi kwabantu abakholile nabangakholiwe. And the angel explained many things to us about spirits, or about how spirits work amongst people who are believers and those who are not. Ngihlale ngisho ngithi yathi mayifika kimi nami ngangikholelwa ezangomeni, yathi angiphume ngiyoshumayela ngitshela abantu ngobubi bezangoma, isho kimi namade ngikholelwa kuzo. I always say that when the angel came, I was a person who consulted mediums, but she instructed that I go out thence and preach against mediums, despite that I also consulted them. Ngakwenza lokho, ngathi noma abantu bengangithuka kodwa ngithunyiwe futhi lokhu engikuthunyiwe sengiyakukholwa. I did that despite knowing that people would swear at me, but I did it for I was mandated to, and I believed in what I was being taught. Ingilosi iyasifundisa ngokuthi imimoya iyakwazi ukuthi izenze ithathe noma isiphi isimo efuna ukuthi ibe yiso ukuze wena uconvinceke ukuthi ileyo nto. The angel taught us that spirits are able to take on any shape or form so that you may be convinced into believing that that particular spirit is what you want to believe in. Leyo nto leso simo sibizwa kuthiwa i-shape shifting. And that ability is known as shape shifting. Ithi ke ingilosi kithi ekufikeni kwaShembe aw obabamkhulu abaningi baya ezulwini. And the angel said to us that when the prophet Shembe came, many of our forefathers went to heaven. Yathi lemimoya enithi nina ngoyihlomkhulu akubona oyihlomkhulu, imimoya ezenze oyihlomkhulu. And the angel said that the spirits which you think are your forefathers are not the spirits of your forefathers, but they are the spirits who pretend to be the spirits of your forefathers. Ithi ke ingilosi lemimoya ikhishiwe igcwele ezweni lonke. And the angel said that these spirits have been sent out and they have spread out into the whole nation. Ithi iyakwazi ukubona umuntu okholelwe emadlozini ezothi uma ifika kuye. Ithi akahlabe, ahlabe. And they are able to see a person who believes in ancestral worship, and that if they tell this person to slaughter, then this person will slaughter. Ithi okokuqala, ithi hambe edrobheni, ibibheka umuntu ofaka isiphadla. And the first thing that they do when they are walking amongst town, they look for people who have hides that are for bands that are hides. Ithi ingilosi angeke umuntu esifake isiphadla engakholelwa ekuhlabeni, engakholelwa emadlozini. And the angel said that a person would never have on their arm a band that is made of a goat hide or a cow hide if they do not believe in slaughtering and in ancestors. Ithi ke ingilosi uma lowo muntu isimbonile, ihamba naye iziyofika lapho ohlala khona. And the angel said that if they have seen this person, then they journey with this person until they reach where this person lives. Bese mayisifike lapho, bese iya komunye umakhelwane, yakha into ithi bese iqhamukisa uyisemkhulu noma uyise wakulowa muzi, bese eqhamuka lo muntu lona esezokhala kumakhelwane ukuthi nginalena nkinga, nginale nkinga, uma ngabe behlaba imbuzi le nkinga izophela yami noma yabo labo bantu. And then the angel said that the spirit then goes to someone who is a neighbor to that particular person, and then it appears as a forefather to that particular person. And the spirit then will say that I have such a problem, or those people have such a problem, and if they slaughter an animal, that problem will be no more. Ithi ke ingilosi lo wamakhelwane ongazilutho ngalomuzi uyovuka ekhombe ubaba wala ekhaya sowafa, ethi kufike umuntu lapha onje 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 onje, wathi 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 uma nihlaba imbuzi lokho kuzodlula. And then that neighbor who does not know anything about the affairs of that particular household will then come and say that a certain person came to me and said that you should slaughter an animal on their behalf, and then your problems will be no more. Ithi ke laba abantu bakulomuzi bazobe vele bethi hayi, bekubaba, hayi, bekubaba mkhulu, ngoba ukhomba yena, kanti beku idimoni elenze i shape shifting, lathatha isimo salowa baba mkhulu ukuze lihlatshelwe la ekhaya lidle. And then these people will rejoice and say that, "Oh no, it was my dad," or "Oh no, it was my grandfather." Whilst in all of this, it would be this evil spirit which would have shape shifted and appeared to this person. And then through doing such, it will be fed. Nangampela laba bantu beyihlabele inkomo, beyihlabele imbuzi, bothi behlaba noma sebeqedile, kuvele konke ukuhlupheka okuyi opposite yalento bethi iyaqedwa. And then these people will then slaughter an animal, and then their problems will just become worse instead of their problems being removed from them. Ithi ke ingilosi ngisho ungahlaba inkomo engaki, ngisho ungahlaba imbuzi engaki, ayisoze imbuzi ezihlatshelwe idimoni zaba zenza into enhle, ngoba idimoni alinayo into enhle. And the angel said that no matter how many cows or goats you slaughter for a demon, there's nothing good that will come out of it. For demons have nothing that is good. Into asuke eyifuna nje ukuthi edle inyama. The only thing that they want is for them to be fed meat. Into abasuke beyifuna ukuthi ekhonzwe. The only thing that they want is to be worshipped. Kodwa imimoya emibi ayinaso isibusiso engakunikeza sona, ngisho ungayihlabela inkomo engaki. But there is no blessing that you could get from evil spirits, no matter how many animals you may slaughter. Ithi ke ingilosi enye into le moya ebona ngayo izindlu zamaqhugwane ezakhiwe emzini yabantu. And the angel said that another sign that these spirits can see is the grass huts that are built in people's homes. Iyakwazi imoya emibi ukubona amaqhugwane akhelwe yona. Evil spirits are able to recognize grass huts that are built for them. Ithi awukwazi ukuthi ungaveli wakho umuzi wakho ube muhle bese kuthi phakathi ubusuwakha iqhugwane ungakholelwe emadlozini. And she said that you cannot build yourself a beautiful house and then within that yard have a grass hut whilst not believing in ancestors or spiritists. Ithi ke ingilosi uma ngabe iwuthola lowo muzi isiyofuna ke limoya into ezoyenza ukuthi kulomuzi ihlatshelwe ngoba vele laba bantu bakholelwe ekuhlatshelweni kwemimoya. And the angel said that now that the spirit would have found such a house, then the spirit will try and create means or plans for these people to slaughter on the behalf of that spirit. Nangampela kuyoqhamuka umuntu esho lokhu behlabe, esho lokhu behlabe, bephele bonke. Kuvele konke ukuhlupheka. And indeed, then they will slaughter constantly up until they all die, and different kinds of poverty will strike them. Ukuhlabela amadlozi kufana nokulokhuza nokufakela ilotho. Slaughtering for ancestors is equivalent to playing or gambling. Ngoba njalo mawufakela ilotho unethemba lokuthi uzowina, kodwa ungawini, kodwa imali ibihamba. For every time you gamble, you have got the hope that you will win, but there is no money that comes to you. You lose money. Nakanjalo ke nokuhlabela amadlozi uhlale ucabanga ukuthi hayi, kusasa kuzolunga, kusasa angalunga, kuze kufe wena, kufe nezingane zakhe, kuphele yonke into. Likewise, when you slaughter for ancestors, you are always thinking that, oh no, tomorrow it will be okay, tomorrow I'll gain something, up until you die and your children die. Uthi ke ubaba ilanga siye sithi masikhuluma into eqondile bese izitha zethu ziyiphendula leyo nto ukuze izwakale ingayiyo lento eqondile esiyikhulumayo. And Shembe II said that we speak things that are clear, and then our enemies turn those things so that it fulfills their evil intentions. Angiqali ukukhuluma lento. And this is not the first time that I'm speaking about this. Kodwa ngathi ngibona ko Facebook kwase kuqhanyukisa amaqhugwane asekuphakameni, sekuqhamukiswa amaqhugwane asebuhleni, sekuthiwa mina ngishumayela ukuthi amaqhugwane into embi noma okuyisono ukuba namaqhugwane. And then people appeared on Facebook saying that I'm speaking against the grass huts that are built at Ebuhleni and that my sole intention is to say that building grass huts is a sin. Angaze ngisho, ingilosi ayikaze isho ukuthi ukuba nendlu yesiZulu noma uqhugwane kuyinto embi noma eyisona, ayikaze kusho lokho. I and the angel have never said that building traditional houses or grass huts is a sin. Nami futhi angaze ngikufundise lokho, angaze ngikushongo lokho. And I have never taught anything of that nature. Ngathi mina, and ngiyakuphinda lokho, iqhugwane ingilo umoya omubi uku-identifya ngalo ukuthi wena ukhonza amadlozi. I said that the angel said that the evil spirits identify you through these grass huts, that you are a worshipper of ancestral spirits. Kodwa amaqhugwane izindlu zethu ezivele zindala, ngisho ekuphakameni kwakwakhiwa amaqhugwane, izindlu zeyitini zazakhiwa ubaba ilanga. But these grass huts were even built at Ekuphakameni back then. The brick houses were built by Shembe II. Nasebuhleni amaqhugwane akhona. Even at Ebuhleni there are grass huts. Kodwa sukakhiwe uShembe. But it is Shembe who built them. Amadimoni akazi ukuhamba eye kuShembe ngoba uShembe uma enza ukuhlaba uhlabela uNkulunkulu. And these evil spirits or demons will not go to Shembe, for whenever Shembe slaughters, it is a sacrifice that is for God. So idimoni ngeke li-identifye ngeqhugwane elisebuhleni noma elisekuphakameni ukuthi lizokhohlisa abantu, ngoba la maqhugane asuke akhiwe umprofethi, akhiwe umholi oyazi indaba kaNkulunkulu. And this demon will then not go at Ebuhleni and think that it will deceive people, for those grass huts would have been built by the prophet, someone who was sent by God. Kodwa ingilosi yayikhuluma ngamaqhugwane akhelwe ukugcina abadala. But the angel was speaking about grass huts that were meant as altars of ancestors. Bese ngalokho ingilosi ibona ukuthi lowana ukholwa emadlozini, lowana ukholwa emadlozini, ibone ngeqhugwane olakhile wakhe indlu yesitini ukuthi leli qhugwane lakhelwe lokho. And the angel and then the spirit would be able to identify through these huts, these grass huts, that they have been built for that particular purpose. Ubaba mkhulu wathi ngenkathi kufika lemoya kudala, wathi asibhale ezindlini zethu ukuthi dumisani uJehova. And the prophet said that when these spirits started these things, that we should write on the doors of our house, "Worship Yahweh." Uthi ke ubaba mkhulu iyothi lemoya mayifika lapha ekhaya ebona ukuthi dumisani uJehova, ibisithi ayikho into engayenza lapha ngoba laba abantu badumisa uJehova. And the prophet said that then whenever these spirits come to your house, then they will say that there is nothing much that I can do here, for these people worship Yahweh. Nalapha ke imimoya emibi ibona ngeqhugwane ukuthi ngingathola lapha ngoba lapha laba abantu bayakholelwa emadlozini, ngingadla lapha. Likewise, these evil spirits or demons identify that they might get something that could be slaughtered on their behalf through these grass huts. Yayisithi ingilosi ke asuseni amaqhugwane, ningayifaki iphandle ngoba imimoya emibi ini-identifya ngakho lokhu. And then the angel said that we should not build any grass huts or we should remove grass huts from our yards and that we should not wear bands that are made of skin of cow hides. Kwase kuthiwa ke hayi, NCG iya-against amaqhugwane, kodwa amaqhugwane akhona ekuphakameni, iya-against amaqhugwane, kodwa amaqhugwane akhona ebuhleni. Into engahlangene nalo, irrelevant completely. And then people started saying that we, as the Nazarite Church of God, are against the building of grass huts in Ebuhleni and Ekuphakameni. But that was something that was completely irrelevant to what I was saying. Manje na ke uma uyazi lento, uyavikeleka kule mimoya ezodlala ngawe iqhamuke isithi ingoyihlomkhulu. Therefore, if you understand this, you are protected against the spirits who come and deceive you, saying that they are the spirits of your forefather. Ngoba ayikho into imimoya lena ezoku-identifya ngayo ukuthi ukhonza amadlozi. For you do not have any symbol with you that they may identify you as someone who worships ancestors. Ukudiliza amadlozi kwakuhlangene nokuthi singa-identifywa imimoya emibi ukuthi sikhonza amadlozi vele singawakhonzi. The destruction of grass huts was solely intended for the spirits to not identify us as people who worship ancestors, and we were a people who were not worshipping ancestors. Ngoba abantu abaningi babhubha and basabhubha namanje bebhujiswa ukuthi bebhujiswa ukukhohliswa imimoya emibili ithi ngoyisemkhulu. Because many people were destroyed and they are still destroyed till this day because of the deception from these evil spirits saying that they are the spirits of their forefathers. Ithi ke ingilosi ukubona ukuthi akusiyena uyisomkhulu lokhu uyokubona ngoba uthi mawusuhlabile lenkomo noma lembuzi, ukuhlupheka kuvele ngeindlela zonke. And the angel said that you will see that this was not the spirit of your father or your forefather, For after having slaughtered or providing the sacrifice, many bad things will befall you. Kodwa uma usuyazi lento, uyokwazi ukuthi noma umuntu engathi uphupha ubaba wakho ekhala efuna imbuzi, noma ubaba wakhe engafika kuwe ekhala esho lokhu nalokhu, ethi hlaba, uyothi hamba moya omubi. And the angel said that when you know these things, if your father appears through a dream or a vision, crying, say that they want a sacrifice, you will just say, "Go away, evil spirit." Kodwa thina sikusho lokho. But we do not say that. Ingilosi yathi thatha umnikelo uye nawo esiguqweni noma esontweni, uthi Nkosi, ukhulume noNkulunkulu, ngiphuphe ubaba ethi uma bekubaba ngalomnikelo ngimnikeza leyo nto othe uyayifuna, kodwa uma bekuwe ungawuyi ubaba, ngalomnikelo lo moya omubi ngiyawuxosha. But the angel said to us that we should take on the offering and go to the altar and say, "God, if the spirit that appeared was the spirit of my father, through this offering I give to him what he wanted. But if it was not the spirit of my father, then through this offering I am chasing the spirit away." Sikwenzelani lokho? Sikwenza ngoba thina uma sipha obaba noma abantu abangasekho, sibapha ngomnikelo esiwusa uNkulunkulu. And we do that because whenever we have something to offer to our fathers or our forefathers, we do that through going before God and giving an offering to God. Ngithi ke asisho thina ukuthi moya omubi suka, kodwa sithi lo uzithatha umnikelo noma imalini uye nayo phambi kwaNkulunkulu, uthi ngalomnikelo, ningizwe kahle, ngalomnikelo ngiphuphe lokhu nalokhu noma ngibone nalesi nalesi sibonakaliso, ngakho ke uma lesi sibonakaliso bekuubaba, ngalomnikelo sengimnikeza lokho okucelile. And I'm saying to you that we do not say, "Begone, evil spirit." But what we do is that we take an offering and go to the altar and say that if this was the spirit of my father, through this offering I give to him what he asked. Kodwa uma lo obeza kimi ezocela bekungo ungawubaba ezenza ubaba, ngalomnikelo ngithi inkosi mxoshe engabuye ebuye eze kimi. And or else you say that if and you say, "If this was not the spirit of my father, through this offering, God, I say that chase the spirit away so that it may never come back to me." Yikho-ke ngithi usizi olulethwa ukungaqondi ngemimoya emibi. Thina siyaqonda ngemimoya emibi, yikho singahlushwe lutho. That is why I have titled this sermon the difficulties that are brought because of the lack of understanding of evil spirits. And that is why we do not have such problems, for we have an understanding. Imimoya ngeke ize kithi ngoba iyazi ukuthi oqala asinalo uphawu lokuthi sikhonza amadlozi. And these evil spirits will not come to us, for firstly, we do not have any symbol that we worship ancestors. Okwesibili, onke amaphupho nezibonakaliso thina siwasa kuNkulunkulu kube uyena owahumushayo ngoba thina siwazi. And whatever vision or dreams we experience, we take those and report it to God, for we do not know the meaning behind them. Nkosi, Nkosi, kobo sise Nkosi, kobo sise lobo. Oge obona sabe. Oh. Asibonge. Sibheke enkosini. uNkulunkulu wasekuphakameni, uNkulunkulu kaShembe. Sibonga umsa wakho nothando lwakho. Wena Nkosi osimemile ukuba size phambi kwakho sizokudumisa. Cela Nkosi ukudumisa kwethu kwamukeleke ezulwini. Cela Nkosi ukuba umoya wakho engcwele wehlele kithi. Sibe abantwana Nkosi abakudumisayo. Sibe abantwana Nkosi abanyama abenyanya isono. Usenze uNkulunkulu wasekuphameni ukuba sikholwe ngokweqiniso. Leli bandla lakho Nkosi ulibheke. Lingangenwa Nkosi lihlaselwe amadimoni. Cela Nkosi ukuba usivikele njalo. Usifake emaphikweni akho ayingcwele. Elakho Nkosi igama manje lizephathe. Amen. Amen.